Kemana Pak tuh si Leha? Biasa, mau pergi dagang, sama kuliah. Apalagi. Dia lurusin ini lu pagi-pagi mau kemana? Dan lu ribet begitu kayak nganten baru. Mau ngelamar kerjaan, Bang, ah. Bosan di rumah. Masa yang namanya anak muda bau bandot begini, di mana cewek mau demen? Buluk. Emang lu punya ijazah mau pergi cari kerja? Lagu. Tahu mau kerja di mana lu? Mau ngelamar jadi pegawai bank. Buluk. Emangnya lu punya pengalaman apa? Hah? Lu punya ijazah apa juga? Lu pakai ngelamar segala kerja di bank. Alah, pakai segala ijazah. Saya mau ngelamar kerjaan di rumah Bang Santoso. Dia kan punya gudang beras. Kagak pakai ijazah. Asal kuat manggul 50 kilo juga pasti diterima. Lah, Buluk, gua kate lu kerja di bank yang nyimpen duit. Ya. Manggul-manggul karung. Bang Santoso. Gua mah yang penting begini. Lo mau kerja kemana kek? Asal inget aja lo. Udah, Po, ah, saya mau berangkat. Yang penting saya minta doa Empok, keikhlasan Empok, juga Abang supaya saya berhasil di mana-mana. Iya, gua doain. Ngomong-ngomong, tukar recehan dong, Pok. Ah, kagak ada dah, ah. Abang kali. Lah gua di mana ada recehan? Aduh, tuh, 5 bulan mulu tuh. Nah itu ada. Nih, pegang nih. Lah, itu lu mau kemanain? Pok, Pok, saya pesan ya. Kalau ntar ada yang datang kemari yang ngelancongin si Juleha, jangan lupa ngisiin celengan. Sekali lagi, ingat, ngisiin apa? Lupa nih. Apa? Ngisiin celengan. Ini lu lagu apa? Ngisiin siapa? Pokoknya yang lancongin si Juleha kemari. Setiap ngelancong harus ngisi. Kalau nggak ngisi, kagak boleh kemari. Pok, doain saya, Pok, ya. Itu lu mau kemanain? Ayo, tuman banget nih kalau mau kerjaan. Lu sih bagaimana, Buluk? Woi, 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 Buluk. Kurang ajar, Pak. Lah masa gocap juga 10.000? Nah, ketahuan duit ada nih, gue pengen beli konde. Katanya kagak ada duit. Lah, ini bagaimana sih? Buluk! Udah tuh, gocap lu ambil. Gocap lu yang ambil, Timah. Lah, bagaimana?